tere tulemast meie järjekordsesse podcasti. Saate nimeks on Be First ja meie oleme teie saatejuhid Kairi. Ja Sandra. Antud podcastis räägime me inimestega, kes on Be First mentaliteediga, tehes kõik oma elus täiskäigul kartmata olla esimene. Ja podcastis püüame siis kõrva taha panna nende inimeste harjumusi ja kogemusi, et neid rakendada ka oma elus paremate tulemustes saavutamiseks. Ja oh my god, en marmeladen, mis saade ja mis külaline meil täna on. Meil on külas peaminister. Ema. Mega julge naine. Ja täiesti väsimatu naine. Täpselt nii, nii et pange käed kokku, tehke kõvasti lärmi. Tere tulemast saatesse Kaja Kallas! Sportland, Be First podcast. Mõtle, et see mure on nagu väike afike, mis istub tema õla peal ja vaata nüüd, et see afike ei hüppaks sinu õla peale, kui see on tegelikult tema af. 50% ütlevad, et sa peaksid tegema nii, 50% ütlevad, et sa peaksid tegema naa. Kui sa oled võlts ja üritad nagu mängida kedagi teist, siis see tuleb varem või hiljem välja. Sportland, Be First podcast. Suured rahvamassid, ovatsioonid, aitäh, tere, tore, et tuli kutsusite. Nüüd on hea, et sa on tal klappe pähe pannud, sest et mina kuulsin, mis siit mikrist päriselt välja no, tuli. No kaks endist cheerleaderit sai pulli taha, no. Aga Kaja, suur aitäh, et sa leidsid aega, et meile külla tulla. Ma ei tea, kas meil nii kõrge lennuga külalisi ongi olnud, vist me ei ole. Meil kõrge lennuga ongi. No true. Ja, ei hakka kedagi panema siin siis pedestaali peale, et aga lendame kohe siis sisse meie esimeste mängu. Ja, et juhuks kui sa ei tea, millega on tegu, siis meie alustame lauset, sina lõpetad ja me räägime sinu esimestest. Ja see on siis meil traditsioon iga jumalama podcastis. Nii et hakkame otsast minema. Esimene sportlik eneseületus. Esimene sportlik eneseületus oli tõenäoliselt koolis kitse hüppamine, vaata. Pead sellest üle saama, sain üle. Oi, kui paljud samastuvad praegu. Vaata, kuidas sa siis üle said? No, suure eneseületusega, vaata. Et mis võib tulla, mis võib juhtuda. Ei, aga see meeldiv ei olnud, ikkagi ei ole nagu tore. Aga samas kui üle said, siis oli nagu, tegin ära. Aga sülend kehaline kasvatus oli nagu meeldiv või pigem oli väljakutse? Mina käisin tantsutrennis 4 korda nädalas pluss esinemised ja siis mul tegi alati nalja, et need, kes käisid 1 kord nädalas kergejõustikus, need said vabastuse kehalisest kasvatusest ja mina ei saanud. Aga noh, oleneb mida, mulle meeldisid igasugused mängud ja selline võistkondlik või meeskondlikud asjad, aga ega ma ei olnud nagu mingi tohutu atleet, et spordis mingi esirinnas ei. No, spordist me saame natuks ajapäevast veel rääkida, aga liigume siis minevikust tänasesse päeva. Mis on esimene asi, mida sa hommikuti teed? Ma esimene asjana muideks võimlen. Ja, et lihtsalt kuna seda, no varem ma tegin rohkem sporti, nüüd seda aega üldse ei ole ja siis nüüd ma võtan hommikul 7 minutit, mul on app, mis annab mul iga päev eraldi harjutused, mis on huvitav ja siis ma vähemalt 7 minutit võimlen. Oot, mis siis täna hommik harjutused olid? Täna olid kõhulihased ja kannikad. Ja. Ma ikka kujutsin ette sükkest vanakooli, nagu painutused paremale, vasakule. Ei, ikka igasugused kõhulihased ja siis väljaasted ja... Ikka jõutreening. No kui poleks lauda ja poleks seelikud, siis võibolla ütleks, et aga teeme koos läbi. Ja. Sina vana aeroobika treener, ma kujutan ette, kuidas hakkab ka hop, jõuad. Ega kus juures see muideks on tegelikult, mina olen hästi selline, noh ikkagi see kuidagi koos tegemine on mulle, ma ei ole mingi selline üksi jõusaalis rassija, et mulle meeldivad need rühmatreeningud, mulle meeldib just see, et sa oled nagu niimoodi, et ma enam ei jõua, siis vaatad nagu, see tüüp nagu, kuule, ma olen palju paremas vormis kui tema jõuan mina ka ja teed tegelikult rohkem, et mul on kahju, et ma ei saa käia nendes rühmatreeningutes praegu. Tead, Kairi, mis mul tundub, nii. Kui Kaja ja Evelin võigemast panna koos tegema, siis nad võiks vist teha nagu lõpmatuse. Me ei ole teinud kunagi, vaata peaks proovima. No võt. Oota, aga sa ei ole mõelnud, et teha nagu oma rühm inimestest. Ma saan aru, et sa ei saa MyFiti sisse astuda ja seal trenni teha, sest vist turvamehed ei jõua nagu kõiki ruume üle. Ei, aga... saaks küll ja ma olen käinud ka niimoodi, aga lihtsalt aega ei ole ja mul ei ole seda, noh, ma ennem kui ma peaministriks sain, siis ma käisin hommikuti ennem tööd, aga nüüd see tööpäev algab nii vara, et ainuke asi, mida ma jõuan hommikul, noh,
tõesti, kui mõni päev hakkab hiljem, et noh, teha mingi jooks või mingi siuke kiiresti, aga ma ei jõua lihtsalt, et minu jaoks võiks see trenn alata kell 6, ma käin tennises, see algab mul 7, et siis ma jõuan nagu, aga jah, muidu ei jõua. Oota, kas turvad käivad kõik kaasas ka või? Esiteks nad ei ole turvad, julgestuspolitsei, turvamees on poes, julgestuspolitsei või isikukaitse on see, kuidas seda tööd nimetatakse, nad on politseinikud. Ei, mul on hästi vaba tegelikult see, et noh, nad käivad niimoodi vaatamas, et ega siin ei ole kahtlaseid inimesi, aga ei, mul on ikka palju rohkem vabadust kui paljudel minu kolleegidele Euroopas. Ja kui ma lähen näiteks, kui ma läheks sinna rühmatrenni, siis ega nad sinna saali ei tule ja tussiruumiga ei tule. Akna taga niimoodi. Ja stepsel nina on juhu klaasi vastas. Ja ei, seda ei ole. Aga siis ei ole selliseid hetki, kus sa natukene tunned, et võiks olla ohtlik ringi käia, et maailm ei ole meil kõige rahulikumat tüüpi? Ei, Eestis ma ei tunne seda, tõesti ei tunne, et mul on isegi vahest nagu selline, noh, kuna see käib ametiga kaasas, ma saan aru ja nii, aga mul ei ole kordagi sellist tunnet, et mul nagu reaalselt oleks vaja. Kui oli siin vahepeal sellised väga ärevad ajad ja on teada, et ega ütleme Venemaa mind ka väga ei armasta, et siis oli küll loeti väga sõnad peale, et noh, mul ikka meeldis noh, üksi minna kuskile parki niimoodi, no mis ma hommikul hakkan siin, eks ole nii vara ja lähen ja aga siis oli teha, et ära mine. Aga muidu Eesti on Eesti turvaline paik. Sest ma mõtlen, et Taavi Rõivas ütles, et ta ei saa isegi piima järele minna, et Luisa peab käima kogu aeg poes, et muidu peab kohe teada andma, et kuhu sa lähed ja mis sa teed. Võtta võibolla naiste ja meeste erinevus, et mina käin poes küll ja kõike sellist asja, et aga jah, on küll mingid asjad, noh, mis sul on võibolla mugavam siis teha nii, et teeb keegi teine. Taavi võibolla lihtsalt oli nüüd kaval. Kas oli Luisa või Taavi, üks neist ütles meile seda, et tema peab, nagu ei saa käia või peab käima piima? No juu, see oli selles mõttes naljakas, et täna ma just mõtlen, et kus ma täpselt seda sama kuulsin, et ma olin kuskil kas rahvakohtumisel või keegi ütles, et näed, et Taavi Rõivas ei saanud ka poes käia sellepärast, et muidu julgestus oli kaasas. No võt. Nii, kuulge noored, aga meil on järgmine esimeste mängu küsimus. Esimene kord, kui tundsid enda üle mega suurt uhkust? Võt, ilmselt see koolis millalgi oli. Võibolla, kuna ma olin tantsija ja siis ikka sai selliseid, kui oli mingid soolotantsud ja üksi nagu suurel linnaalli laval, et siis see on päris äge tunne tegelikult, kui on selline suur publik. Et ma ei oska nagu näppu peale panna, et voh, see oli nüüd see kord, et neid kord ilmselt on. Aga oli muidugi ka selliseid ebaõnnestumisi, et noh, et näiteks kuigi ma olin tantsija, mul ei olnud nagu mingid probleemid tantsida suure rahva massi ees, siis mul oli meeletu hirm kõneleda rahva ees. Ja noh, teate, kui on, kui sa oled 9. klassis ja siis öeldakse, et keegi peaks nüüd lennu nimel kõnelema. No, Kaja, sina võiksid. No, ma tegin selle kõne, ma harjutasin peegli ees, ma harjutasin vanemate ees, ma harjutasin vanaema ees, ma harjutasin venna ees ja siis ma lähen sinna saali ette ja vaatan. Nii palju inimesi. Mul oli silme ees täiesti must ja ma mäletan, et noh, kui minu vanemate silmad oleksid multifilmis, siis neil oleksid sellised suured küsimärgid seal silmade koha peal, eks ole nagu, et mis juhtus. Midagi ma seal rääkisin, minu inn on see, et sellest ei ole videomaterjali, kuna see oli 92. aastal, aga noh, ilmselgelt ei rääkinud ma seda, mida ma olin kodus mõelnud, et ma võiksin rääkida ja kirjutanud ja harjutanud ja nii edasi, et see on hoopis teine tunne. Aga mis hetkel sa tundsid, et see üle läks, see hirm? Ega selle hirmuga tulebki tööd teha, et selles mõttes, et kui sa pead seda lihtsalt tegema, siis sa pead ennast ületama ja pead ja siis vaatad, et okei, ei nellu, et polnudki ja siis järgmine kord ja tegelikult seda tuleb harjutada ja minu üllatuseks oli see, et see on maailmas number 2 hirm, number 1 hirm on lennuhirm, mitte ämblikud, palju pakutakse ämblikud, ei, number 1 on lennuhirm ja teine on esinemishirm, avaliku esinemishirm. Nii et enamusel on see. Kas on mõni nipp jagada inimestele, kes kardavad avaliku esinemist? Mida teha?
Ei, ma ei oska niimoodi nippe küll, noh, kõige tähtsam on ettevalmistus, et kui sa oled nagu põhjalikult ettevalmistanud, siis see aitab ja teine asi, mis aitab, on see, et mind vähemalt, kui on näiteks vaenulik publik, ei ole nagu sinus, ei suhtu võibolla kõige positiivsemalt, siis aitab see, et sa teed nagu no, sa vaatad nagu inimestele otsa, aga tegelikult vaatad nagu läbi. Mm-hmm. Et mäletan, ma olin kunagi ühes pulmas, olin pulmavana, kus oli selle pruudi ema vist oli või no igal juhul üks ämmadest, sellele üldse ei meeldinud kõik, mida ma teen. Ja siis no, see nõudsalt häirib, kui sa näed, et keegi nagu nõudsalt on iga ihurakuga mingi turtsub ja plärtsub, et kuidas see nii on. Ja siis sa nagu saad aru, et kui ma nagu lihtsalt ei vaata talle otsa, siis ta ei saa mulle ka haiget teha ja sa ei häiri mind. Nii et sa vaatad lihtsalt nagu vaatad, aga samas ei vaata ka. Et see aitab oma selles mullis olla. Kus juures Marilis Lillandis kunagi ühes intervjuus väga hea nipi, et lõdvesta kõrvade tagant. Ma olen ise seda nagu proovinud ka või lõdvesta kõrvad ütles ta. Ja see on tõesti, et kui sa nagu mõtled selle peale, et okei, lasen kõrvad lõdvaks, siis ka see lõuajoon lõdvestub. Ja siis ei ole nagu kramplikud niimoodi. Et... Aha, selle peale ma ei ole mõelnud. Ma ei oska kõrvu lõdvestada, ma praegu üritan seda teha, niimoodi. Aga ma ei saa isegi aru. Mul vajub lõug alla kohe, see ei ole ka ilus. Mm. Võite jääb kodus järele proovida. Tõesti, seda väga me proovime väga, see on professionaalide nipp tuleb välja. Aga no peaministri ametis sul on seda kõnede pidamist väga-väga palju. Kui me nüüd vaatame tagasi sellele esimesele päevale peaministrina, siis mis emotsioonid sealt üles tulevad? No see esimene päev, et mulle ei antud mingit sisse elamisaega. Et see esimene päev oli niimoodi, et oli siis... mõtlen, kumba pidi see nüüd on. Kõigepealt sa oled riigikogu, sa annad vande, siis sa lähed presidendi juurde ja siis kohe sinna otsa, noh, tavaliselt on siis, noh, kõik hakkavad sisse elama. Mul oli kohe valitsusistung, põmm, kohe. Kohe pidin hakkama juhtima, sest kohe olid COVID-i piirangud. Eelmine valitsus oli teinud sellise kingituse, et 13. jaanuar valitsus kukkus, 15. jaanuar oli neil valitsuskabineti istung, kus nad siis teatud piirangutest loobusid ja COVID pani noh, niimoodi püstloodis üles, nii et kui 26. jaanuaril mina jõudsin siis peaministriks, siis 26. jaanuaril juba noh, ühesõnaga sa pidid alustama nagu väga raskete otsustega, et mul ei olnud jah mingit siis elamist, et seda päev oli pikk ja päev oli pingeline ja seda päeva ma mäletan hästi. Kas sa vaimselt olid valmis selleks ametikohaks? No niivõrd kui saab olla, et iga ametiga on ikkagi see, et sul on mingi ettekujutus ja siis sul on see tegelikus. Et ma arvan, et iga ametiga sa ikkagi õpid seda ametit mingi aeg. Mõnel läheb see kiiremini, mõnel läheb aeglasemalt, aga isegi kui sa oled seda kõrvalt näinud. Peaministri amet on selline, mis on üsna unikaalne, mis tähendab seda, et sul seda õppimisvõimalust nagu väga ka ei ole. Kuna ma ei olnud ka minister, siis ma ei olnud seda ka kõrvalt niimoodi seal lauadaga näinud. Mis mõnes mõttes ma arvan on hea, sellepärast, et ma tegin asju nagu omamoodi või noh, nii nagu mina mõtlesin, et ma neid asju teen, aga kas mul oli ettekujutus, mida see töö kujutab endas, siis jah oli ja selles osas mul ei ole tegelikult mingid erilisi üllatusi olnud. Ma just mõtlen, et huvitav, et kui sul oleks olnud selline rahulik aeg sisse elada versus see, et sa on lihtsalt nagu puff, kohe, trush, let's go, et kas see nagu see töö tunduks siis lihtsam, kui ta on praegu? Võt ei oska seda niimoodi öelda, et ma arvan, et tegelikult ega vist väga vahet ei ole, ma arvan. Ühte ja teispidi ei saa see lihtne. No ei saa jah, et kumba pidi, noh... Et kumba pidi näiteks on raskem, et mul isa ütles mulle lohutuseks, et sul on nii rasked ajad kohe alguses, et järelikult lõpupool on kergem, et noh, et see võib olla ka vastupidi, et algul algad ilge, kõik on nii väga chill, eks ole, ja siis hakkavad tulema asjad nagu.
kuigi ega mul ei ole nagu lihtsamaks läinud, kui sa mõtled, et noh, et siis oli COVID, sinna tuli otse energiakriis, siis tuli sõda, et nagu selles mõttes, et mingit sellest hingetõmbepausi pole väga olnud, et laseme nüüd jala sirgeks ja vaatame, kuhu see asi viib, et seda ei ole olnud. Ja. Kuidas sa jõuad kõike seda teha? Kus sinu energia tuleb, et seda kõike? See on ka üks küsimus, millele ma tegelikult ei oska vastata, et see on vast ka niimoodi, et sa teed seda asja, mida sa pead tegema ja kuna on huvitav ka, siis ega sa ei pane nagu tähele, et sa paned siis tähele, kui sul on äkki üks hetk nagu vaba, et näiteks kui sul on see laupäeva hommik ja ma olen püüdnud niimoodi sättida, et ei oleks, et laupäev, et üks päev, et ma ei teeks midagi tööd ja see ei ole alati võimalik, aga see laupäeva hommik, kui on võimalik ja siis sul on nagu see hing, sa magad ja siis muidugi sa ei maga, sest tegelikult väga kaua, kuigi sa tahaksid, mõtled nagu reede õhtu, et homme magan, sa ärkad ikka suht vara ja siis ma võtan, mul on paberleht, siis ma teen ära sudoku kõigepealt ja siis ma hakkan lugema seda, ma teen oma tee ja siis ma istun. See kõik kõlab juba nagu rahulikult, tegelikult see muidugi üldse nii rahulik ei ole, aga et kui selliseid päevi oleks mitu, ma arvan, et siis tuleks see väsimus jõuaks ka kohale, et ta jõua nagu jõuda väga, sest et sa oled kogu aeg selles rattas. Eks see pärast siis näha ole, ma arvan, et sa peab ikka mingit, ma üritan seda tasakaal hoida selles mõttes, et olles advokaadina kunagi läbi põlenud, siis ma tean, mis see tähendab ja seetõttu ma püüan nagu hoida seda, et mul oleks mingi tasakaal ja mingi selline nagu, et ma lülitan ennast välja, aga see lihtne ei ole, teoorias olen tugev, praktikas alati mitte nii tugev. Ma just mõtlengi seda, et tore küll, et laupäev on vaba, aga kuidas sa lülitad ennast välja nagu kogu Eestist, kogu rahvast? See ei ole, minu töö puhul ma isegi ei suuda seda teha, ma ei kujuta, et veel sinu. Ei, see ei ole jah võimalik, et tegelikult on päris välja, sa saad lülitada, kui sa lähed Eestist ära, et siis ei ole nii, et igal pool, kus sa lähed, et sa ei saa nagu päris niimoodi olla, et ma käisin üks nädalavahetus eelmisel kevadel vist lapsega spaas ja tegelikult nagu ei olnud mugav üldse olla, et sa oled nagu kahekesega, tegelikult ei ole ka, et jah, ikkagi muidugi see ei häiri mind üldse, eriti kui sa lähed Tallinnast kaugemale, siis inimesed ikkagi nagu ütlevad, kuule, see on ju see. Aga et siis sa oled nagu ikkagi kogu aeg natuke selline nagu, et sa arvestad sellega. Mõnes mõttes see töö on selline, et sa oled 24/7, oled peaminister, ega sa ei saa panna seda varna ja öelda, et täna ei ole, täna olen lihtsalt ka ja, et nii on. Ma siis võtan siit järgmise esimeste küsimuse ja ma juba läksin nii sinna sisse, et ma oleksin tahtnud juba küsida neid nippet, kus sa oma energiat ammutad, et 24/7 teha. Maasika käin söömas siin stuudios. Väga hea, me pärast räägime nendest energiaallikatest ka, aga esimene kord, kui sa tunnistasid, et su vanematel oli õigus. Kas juures seda korda ma muideks mäletan. No nii. Ja see oli niimoodi, et pidevalt sul on kogu aeg nagu oma vanematega või emaga, eks ole, mingid vaidlused, sa oled sõige teismeline. Ei, sa ei tea neid asju, see on hoopis teist moodi, see on ja nii. Ja siis oli nii, et olid kooli sisseastumiseksamid ja loomulikult oli mingi pidu. Jäähallis oli suur pidu, kõik on seal, kõik tulevad sinna. Ema ütleb, et ma ei tea, et sul on homme need sisseastumiseksamid, et äkki sa ikka ei lähe, et sul on nagu tähtis asi, eks ole, et sinna kooli sisse saada. Mina mingi, aga emal on alati õigus olnud tegelikult varem, et tal on tegelikult alati olnud õigus, äkki ma peaks teda kuulama. Ja ma mäletan, et mul käis mingi krõks nagu, et kui tulid kõik need korrad meelde, kui me olime vaielnud ja hiljem selgus, et tal oli tegelikult õigus, siis ma mõtlesin, et okei, et see kord ja siis olgu ja siis me tegime sellise kokkuleppe, et ma võin minna, aga ma olen kell 11 kodus, mingi pidu ei alanud üldse kell 11, aga mina tegin selle kokkuleppe mu sõbrannal, kellega me pidime koos minema sinna. Ei olnud sellist kokkulepet. Tulemus oli see, hommikul mina olin klõps
no väga pahane muidugi, kõik käid maha, pidu alles algas, kõik alles tulid. Ma olin eks, kodus, võibolla oli 12, aga no igal juhul vara ja siis hommikul teda ei olnud nendel katsetel. Mina olin, sain sisse ka, et see oli nagu see kord, et äkki peaks kuulama ja ma üldiselt pärast seda olen ema ja isa mõlemad kuulanud, sest neil on mingi elukogemus ja mingid vead tasub tegelikult tegemata jätta ja kuulata, mida vanemad ütlevad. Kas sul on veel mingisuguseid taolisi kogemusi olnud, kus sa alguses teed midagi, mis tundub katastroof ja siis... Nüüd retrospektiivis vaatad, mõtled, vau, wow, päris hästi läks. Ma isegi sellised asju, aga sellised hetki, kus ma olen nagu mingid asjad nagu täitsa ümber vaadanud. No see oli, kui ma õppisin juurat ja siis ma olin advokaat ja advokaadina sa kogu aeg vaidled ja noh, kui sul on nagu, ja sa vaidled niimoodi, et sa pead vaidlema, et sul on õigus, sa pead oma kliendi huve kaitsma ja sa vaidled nagu lõpuni. Ja siis ma läksin tegema oma teist kõrgharidust majanduses EBS-is ja ma mäletan ka seda hetke, et ma vaidlen, siis ma kuulan teist poolt, siis ma saan aru, et kuule ja ma ütlesin, tead, et ma kuulan sind ja ma saan aru, et sul on õigus. Ja tead, see oli nii vabastav. Mul ei pea olema kogu aeg õigus, et tasub nagu kuulata. See oli nii vabastav tunne, et ma kuulan sind ja ma olen suga nõus. Väga kui lihtne vabastav. Sinu jaoks on üldse seda öelda? Tead, tõepoolest selles olukorras sul on õigus, mitte mul. Pärast seda on lihtsam. Ennem seda oli, noh, ma ikka võitlesin nii, et noh, ikka lõpuni välja. Aga pärast seda, kui see aru saam nagu jõudis kuidagi kohale, tegelikult, et see ei pea alati nii olema, et noh, okei, sa oled mingid asjad läbi mõelnud, aga teised on ka. Ja kui sa kuulad neid, siis õpid väga palju ka selle käigus. Ja noh, ma pärast seda noh, ikkagi noh, olen hästi püüdnud kuulata. On mingid võitlused muidugi, kus mul on nii selgeks mõeldud kõik asjad, et noh, lihtsalt ei ole seda ruumi, nagu kui vastu sul ei tule ühtegi argumenti, vaid tuleb lihtsalt, et mina tahan, siis see ei ole minu jaoks nagu argument. Et siis ma vaidlen ikkagi lõpuni, sellepärast, et minu pool on argumentid. Aga see, et sa nagu kuulad mingit perspektiive ja saad aru, et jaa, ei, see, sul on õigus jaa, et tegelikult peaks seda ka kuulama või seda arvesse võtma, et see on jube vabastav. Aga kui sa oled vestluses või diskussioonis inimesega, kes sa saad aru, et no ta lihtsalt jaurab, eks ole, siis kuidas sa lähened talle, et ta saaks aru, et ta ei jätaks selle jauramise või see on võimatu? Mõni jaurabki jauramise pärast, ega siis ei olegi midagi teha tegelikult minu mõelest, et siis võib ka nagu lihtsalt, et okei, jääme nagu sina, noh, ma ei veena sind, sina ei veena mind, eks ole, lähme laiali ja ärme raiske nagu teinedis aega, et ma arvan, see on ka, et kui mõni lihtsalt jaurab ja on selles rattas kinni, ega noh, siis peab vaatama, kuidas teda sealt välja aidata ja tavaliselt saab aidata välja nii, et sa küsid küsimusi vastu. Ja siis nad, kui nad hakkavad ise nagu peavad vastama nendele küsimustele, siis nagu tuleb see välja, et tegelikult neil ei ole see asi päris lõpuni mõelda. See on üks asi, mida iga inimene võiks ise endaga ka teha. Ja. Kui sul on mingisugune asi, millega sa ise jaurad, et hakata enda käest küsimusi, see on päris valus, ausalt öelda. Ma olen päris mitu korda jõudnud sellele ja mõtled, et ma olen 3 aastat niimoodi mõelnud. Ja siis tekib see, et aga ma olen nii kauaegi niimoodi mõelnud, kuidas ma saan nüüd ümber mõelda. Ja, kuidas ma endaga sisemine hääl ütleb õla peal nagu hallo. Ei, aga tasub muidugi, sest inimene õpib tegelikult ja tasub ka õppida, et mitte olla kinni asjades. Päris kurb oleks terve elu olla üks ja sama. Kairi käest ma sain selle täpselt selle sama mõtte, et isimalt kui iga valus, kui mis kogu aeg ühesugused. Ja. No võtta öeldakse ju selle kohta ka, et kui on näiteks noh, paarid lähevad lahku, siis öeldakse, et näed, et nad kasvasid lahku või noh, muutusid ja selle käigus, et näed, sa oled muutunud. Aga tegelikult ma lugesin ühte artiklit, et paarid lähevad lahku sellepärast, et nad ei muutu. Noh, et kui sa oled 20-ne ja siis sul on hoopis teissugused uvid, hoopis teissugune energia, hoopis teissugused mured ja rõõmud. Ja kui sa lähed, üks noh, kogu aeg nagu areneb ja siis tulevad uued mured ja rõõmud, mis on 30-stel, 40-stel. Ja siis sul on üks, kes on selliste 40-ste murede rõõmudega ja teine on 20-ste murede rõõmudega, et noh, siis on pigem see probleem, et üks ei arene ja teine nagu areneb, et see muutumine on võti, kõik muutub ju.
küll aga mis ei muutu, on see, et meil hakkab esimest mängu otsa saama ja meil on üks küsimus on veel jäänud ja mina väga ootan vastust sellele. Et mis oli esimene raamat, mis tõeliselt muutis sinu mõtlemist? Ma niimoodi ei oska panna näppu peale, nagu ma ei oska panna ka näppu peale, et mis on su lemmik raamat näiteks. Et ma kuskilt lugesin, et inimene loeb elus kuskil 1000 raamatut keskmiselt ja kui sa mõtled, et 1000 on väga väike arv, siis ma ei raiska ennast lugedes ühte sama raamatut 2 korda näiteks. Aga mis on nagu kardinaalselt nagu muutnud, no mis on mulle mõju avaldanud, sellised raamatud ma võin küll öelda, et noh näiteks keskkooli ajal oli see vast keskkool või no kooli ajal kohustuslik kirjandus oli Kärbeste jumal William Golding ja ma loen seda, mõtlen, miks nad sunnivad seda lugema ja mul oli nii hea meel, et nad tegid, sellepärast, kui ma lugesin selle lõpuni, siis see noh, kõik arusaamine, et mis saab, kui sul ei ole reegleid maailmas või mis saab siis, kui õigus on sellel, kelle käes on jõud, et noh, et see selline õigusriigi alus fundament, noh, tol hetkel ma seda niimoodi enda jaoks ei sõnastanud, aga see mõjutas mind tohutult tegelikult ja aitäh kirjanduse õpetajatele ja ütlesin ka, kui koolis küsitakse, et noh, kohustuslik kirjandus, ma ütlen, et teate, et võtke seda niimoodi, et see on mingil põhjusel kohustuslik ja kui te selle läbi loete ja lõpuni loete, siis võibolla te õpite sellest midagi ka. Mina igal juhul olen õppinud. Mina olin ka see, kes ikka tükka aega, ma ei taha, ma ei taha ja siis pärast olin issand kui head teosed. Ja. Täiesti. No. Aga mõned on olnud ka sellised, et mis ilmselgelt antakse lastele liiga vara. Mm-hmm. Et noh, see sama Tõde ja õigus. Ma lugesin selle kunagi hiljem ja mõtlesin, et vau, wow, et tegelikult päris äge raamat, aga kooli ajal no, absoluutselt ei haakunud niimoodi. Ei mõistnud veel kogu seda maailma. Nii, aga me saime esimeste mänguga ühele poole. See ei olnud küll päris rekordepisood ajaliselt, aga arvestades, et meil on ainult tund aega sinu aega, siis me võtsime ikka päris korralikult siin praegu. Nii et meil väga palju ei ole aega teiste osade jaoks, aga hakkame otsast minema. Jaa, sest me otsustasime, et fänni küsimus oli nii palju, et me anname fännitele ka väga palju sõna. Aga tõesti? Jaa, me räägime alati ikkagi tööst. Ja sinu töö on selline töö, mida ma ütlen ausalt, mina kunagi endale ei tahaks. See tundub suhteliselt õudne selles osas, et tõenäoliselt ei ole päeva, kus keegi ei kritiseeriks seda, kes sa oled ja mis sa teed. Miks sa seda tööd siis teed? Ja, see on jah selles mõttes huvitav töö, et kõik maailmast või noh, vähemalt Eestis, kõik teavad täpselt, mis sina pead tegema. Mm-hmm. No näiteks, kui ma olin advokaat, siis nagu inimene tänavalt ei arvanud minu töökohta midagi, sellepärast, et ma olin oma ala ekspert ja minu käest küsiti nõu. Aga nüüd on jah niimoodi, et kõik teavad, et kõik, mis sa teed, on valesti tehtud, kõik on valesti ja see on jah võibolla selline omapära selle töö juures. Aga noh, miks, ega see ametipost ei ole minu jaoks kunagi olnud eesmärk, et tegelikult ma läksin poliitikasse sellepärast, et ma nägin, et on mingid asjad, mis Eestis võiksid olla paremini ja ma nägin, et tegelikult noh, advokaadina sa annad nõu, keegi teine otsustab, aga selleks, et sa saaksid ise olla otsustaja, pead sa selles kaasa lööma ja ma nagu läksin poliitikasse, kandideerisin valimistele, hakkasin nende asjade eest seisma, see sama õigusriik, noh, erinevad noh, ka riigikogu eetika ja kõik sellised asjad ja vaikselt sa teed oma tööd ja tuleb nagu üks positsioon, teine siis ma olin Euroopa parlamendis, kus ma õppisin ka tohutult palju tegelikult, ma olen mõnekord toonud seda paraleeli, et ma ei käinud kunagi keskkooli ajal vahetusõpilasena kuskil välismaal. Minu sõbrannad käisid, ma olin neile väga kade, et nad said sealt sellise pagasi. Siis Euroopa parlamendis töötamine oli minu jaoks natuke nagu vahetusõpilane, et sa õppisid nii palju olles täiesti teises keskkonnas. Aga kuidagi ilma, et ma oleksin seda eesmärgiks seadnud, ma olen siin. Sellel tööl on ka palju positiivseid külgi. Noh, näiteks üks asi on see, et sa töö sulle kõik Eesti parimad pojad ja tütred kirjutavad sulle, kui sa ei tea millestki midagi, siis sa küsid, et kuidas sellega on? Sulle tehakse see kõik selgeks, et sa saad päris targaks, kui sa need asju loed. Teine asi, noh,
kui ma seda tööd alustasin, siis mulle anti kõik nimekiri igasugust välisvisiitides, kus ma pean minema. Ja ma tõmmasin järjest maha, mul on siin Eestis igast, ma ei saa nii palju välja minna, igal pool tõmmasin kõiki maha ja siis tollel mul oli üks välisnõunik, ütles Kaja, ära tõmba neid maha, see on ainuke positiivne osa sinu tööst. ja tõesti sa lähed välismaale ja siis sa oled seal tõesti niimoodi, rullitakse punane vaip ja kõik, aga noh muidugi ma siiski olen käinud nii naljakas kui see ka ei ole, käinud palju vähem välismaal kui seda on käinud minu eelkäijad, kui lihtsalt vaadata puhtalt visiitide arvu poolest, aga kuna inimestel tundub, et ma olen palju välismeedias, aga ma annan neid intervjuusid siit Eestist, ma ei lähe tegelikult ära, nii et aga see on tore, seal on kõik on nii positiivsed ja see on jälle teistmoodi. Nii et sellel tööl on ka palju selliseid huvitavaid või positiivsed külgi ja kohtud väga palju huvitavate inimestega ja kõik see. Nii et see ei ole ainult võitlus. Mulle meeldib, et sa ütlesid, et sa saad ise otsustada siis neid asju, et keegi teine ei tee siis neid. See tundub minu jaoks veel ekstra hirmus, et ettevõtjale ma mõtlen oma töötajate peale juba siis on nende otsuste tegemine ja langetamine keeruline ja siis mõtled, et terve riigi eest just kui neid otsuseid teha. See on raske ja selles mõttes, et otsustamisega on nii, et no eriti selliste otsustega väga tihti riigi tasandil on nii. 50% ütlevad, et sa peaksid tegema nii, 50% ütlevad, et sa peaksid tegema naa. Keegi peab otsustama. Ja nüüd, kui sa otsustad, siis 50% inimesi on pahased su peale. Ütlevad, nii valesti otsus, no nii loll otsus, kui üldse sa ei olla. Ja noh, sa ei saa, et see, kuidas sa saad olla populaarne, on see, et sa ei tee mitte midagi. Et sa ei otsusta midagi ja keegi ei saa sulle midagi ette heita. Noh, hea näide oli, kui me otsime koole lahti COVID-i ajal ja siis oli see testide teema ja me ei veel seal laua taga. Ma tegin veel nalja, ütlesin, et noh, me peame kiirelt otsustama ja et täna otsustame, homme lähme kõik vangi. Sellepärast, et noh, oli seal, et kas noh, need küsimused seal laua taga, kuna noh, seal olid kõik nõunikud, ütlesid, ei, kõik on okei. Pärast oli, eks ole, Liina Kersna sai selle eest menetluse, aga tol hetk ja siis tagasi vaadates on kõik, et õu, et ei olnud ju midagi hullu, et noh, miks te siukseid asju tegite, aga sa oled sellises pinge olukorras või noh, see sama gaasi laev, et noh, täna olukorras, kus meil ei ole gaasiga mingit defitsiiti, siis kui me oleksime selle laeva endale nii-öelda soetanud 400 miljonit maksumakse raha, täna oleks kõik kohad, kes nii rumala otsuse tegi, sest sa ei pane ennast sellesse olukorda, kus kõik arvad, et ei, tuleb ruttu, teige mida iganes, et see laev tuleks siia. Et, ja siis hiljem on see, et tegid mida iganes ja siis on aga, et aga kuidas niimoodi tegid nüüd, meil ei ole ju mingit puudust, miks selline tõmblemine. Aga keegi peab otsustama, no. Nii et seal on riskid muidugi, jah. No neid soovitusi sulle kindlasti tuleb ühelt ja teiselt poolt ja kindlasti on väga palju häid soovitusi, aga kui sa mõtled nüüd tagasi oma peaministri võibolla ka kogu karjäärile, siis on, mis on kõige kehvem, kõige halvem soovitus, mis sulle kunagi antud on? No kui mõelda nende, alguses ma sain väga palju selliseid soovitusi, ma ei tea, lõika juuksed ära, räägi madalama jäälega, et kannab üks kostüüme, võta juurde, noh, et oleks nagu ikkagi nagu kuidagi tõsiselt võetavam ja noh, ja ma mõtlesin, need ei olnud üldse mingid pahatahtlikud inimesed, vaid need olid nagu, et midagi on sinuga nagu valesti, et see nagu kuidagi ei sobi sellesse positsiooni. Ja siis sa saad aru, kuna kõik on olnud mehed, siis see pilt on see, et see on selline kõmiseva äälega, eks ole, meesterahvas, püksides, eks ole, ja sina ei mahu sellest sabloonist läbi. Et noh, et seepärast, et ma olen alati olnud naiselik ja väga, mul on alati kleidid meeldinud ja ma ei lõika oma juukseid ära, kui just ei pea. Ja noh, et minul ei ole, mul ei ole midagi viga, ma olen lihtsalt teisest soost, sellega tuleb arjuda. See nõuab ikka nagu spordimeeste kohta või nagu niimoodi kontekstis öeldes ikka mune, et sa nagu spordimeed ütlevad niimoodi. No, ma mõtlesin, Kalev Kruus või mingi vastupidavust. Ma kuulen, Kalev Kruus ütleb seda kogu aeg, aga et tõesti, et sa jääd endale kindlaks, et ei, ma ei pane seda pükskostüümi selga, kui ma ei taha, et ma jäängi kleitide juurde, sest et mulle meeldib. Et kui palju sul, kus sul võttis see kaua aega, et sa nagu jõudsid selle enesekindlusini, et nii,
Ma arvan, et see, et ma olen ikkagi olnud 14 aastat advokaat, et see ei olnud mul, noh, ei ole esimene, ma tean, mis ma olen ja mis ma ei ole. Et kui teile ei sobi, mind ei valita niimoodi, siis hea küll, ma lähen tagasi advokaadiks. Ma olin väga edukas advokaat. Jah, loomulikult pean tegema pingutusi, et ennast samale tasemele üles töötada, aga mul on see tagauks, et ma ei pea olema keegi teine selleks, et teile meeldida. Ja kunagi, ma ütlen, Tony Blair on kirjutanud oma raamatus teekond, et poliitikud ei ole näitlejad. Kui sa oled võlts ja üritad nagu mängida kedagi teist, siis see tuleb varem või hiljem välja, et inimesed saavad aru sellest, et ole see, kes sa oled ja ürita sinna peale ehitada. Et ma arvan, et mul ei oleks võibolla seda enesekindlust, kui mul ei oleks seda tagumistust, et ma võin minna sealt, okei, ei sobi, kui ma sellisena ei sobi, siis nii on. Aga kas sa täna näed oma tulevikku ikkagi poliitikas? See poliitikas, see tulevik on hästi ebakindel, et noh, ma olen mõelnud ka, noh, üks on tulevad valimised loomulikult, kui on võimalik, kui meil läheb valimistele hästi, kui on võimalik valitsus moodustada, siis ma selle valitsuse kindlasti tahan kokku panna, selles ametis jätkata. Aga kui valimistel läheb halvasti ja me ei saa siis valitsust moodustada või valitsuses osaleda, siis et mis ma siis nagu teen? Ja eks need valikuid on ju veel, mida ma kindlasti tahaks teha, on, ma tahaks uuesti minna õppima tegelikult, et mul on mitu sellist pakkumist ka, et minna nagu ülikooli külgi loenguid lugema, aga tegelikult ka õppida oleks äge, no mingit sellist, noh, kogu see COVID aeg pani mind õudselt mõtlema, et miks on nii, et osades ühiskondades on karmid reeglid ja inimesed kuidagi noh, võitlevad nendele vastu ja teistes ei ole üldse mingeid reegleid, aga inimesed lihtsalt nagu saavad aru, mis on mõistlik ja teevad ise mõistlikke otsuseid, et selline, noh, ma ei tea, käitumisteadus oleks minu mõelest väga põnev. Ja, sest inimesed ei ole ratsionaalsed olendid. Seda me oleme turunduses ka õppinud väga selgesti. Ja. Oda, mis ülikool siis oleks silma piiril? Kas kule, Eesti? Ei, mul on mitu sellist välismaa ülikooli pakkunud. Lausa niimoodi? Ja, et ma võiksin ja tulla. Ja, selles suhtes küll. Aga noh, millal need võimalused on, et praegu siiski keskenduks valimistele. Mm-hmm. Aga noh, hea on nagu mõelda, et noh, minu mõelest peab alati mõtlema kõik need variandid nagu läbi, et see ei ole sul nagu maailma lõpp. Noh, nii on, demokraatia on nii ja inimesed teevad oma valikud. Mm-hmm. Aga sul on üks amet veel, lisaks siis poliitikule ja sellele, et sa oled Eesti esimene naispeaminister. Sa oled ema. Mida emadus sul õpetanud on? Oi, väga palju. Siit tuli suurem ohe, kui see peaministri küsimuse peale. Ja ei, mul on väga, väga tubli laps ja no selles mõttes, et ta ju oli minuga kaasas, kui ma olin Euroopa parlamendis, et ta oli 2,5 aastane, kui me kolisime Brüsselisse. Praegu vaatad neid pilte, Jeerum, milline väike nunnu ja kuidas ma nagu tegelikult julgesin minna niimoodi, et mul ei olnud ju seal mingit tugi võrgustikku, me olime ainult 2 kesi. Aga ta on hästi mõistlik ja hästi selles mõttes oma õppinud nagu väga painlik olema, aga üks asi, mis oli, ma mäletan, et mu ema alati ütles, mida sa temaga kogu aeg kõike arutad, et noh, ütle lihtsalt, siis ma üritasin ka, noh, nii nagu meie ajal oli, et vaata, ema ütles ja nii oli, eks ole, et väikestele lastele, et üritasin ka ennast kehtestada niimoodi, no mul laps lihtsalt viskab vibuks, eks ole, põrandal ja no ma ütlesin, tead, mul on lihtsam temaga rääkida asjad läbi ja võtta see aeg, kui see, et ta hakkab mulle vastu töötama, sest see pole tegelikult tema otsus, et noh, see on algusest peale alati olnud nagu niimoodi, et juba kui ta väga pisik oli, et ta pidid alati andma valiku ja siis ta sai valida ja siis tema nagu otsustas, et selles mõttes ta on olnud hästi mõistlik laps. Ja aga noh, mis on see, mida sa õpid väikese inimesega, et temaga noh, niimoodi arvestama ja tegelikult tema huve nagu ettepoole seadma kogu aeg. Kui me räägime sellest, et lapsega peab tema huve kogu aeg ettepoole seadma, siis kuidas sa balanseerid kogu seda asja ära, et sa pead kasvatama inimest ja juhtima riiki?
Ja ma pean ütlema, et siis kui minust sai peaminister, siis mul laps ka väga palju tegelikult iseseisus, et kui ma varem ikkagi vaatasin, mis ta nagu koolis teeb, kas tal on asjad koos, siis ta sai aru, et noh, ja tegelikult see peakski nii olema, et see on tema asi, tema ja noh, et vaadata, et kehalise kasvatuse asjad on kaasas. Mulle meeldis ka tema klassijuhata ütles seal, kui oli esimene klass, siis ütles, et nii. Et kui unustab kehalise kasvatuse asjad maha, ei ole nii, et toote siin keset päeva järgi. Kui te toote talle neid asju esimeses klassis, toote ka kaheksandas. Et hakkake kohe pihta nii, et inimene vastutab ise oma asjade eest. Ja noh, see on läinud nagu suhteliselt sujuvalt, et ta ise õpib ja ise noh, toimetab. Aga mida ma küll noh, üritan on see, et olla ikkagi, kui ma saan olla, et siis ma olen nagu täiesti olemas, et ma siis ei vaataks samal ajal telefoni või ei räägiks kellegiga telefonis või noh, mis iganes, et ma olen nagu päriselt olemas. Kas eman on igatsus ka natukene selle kvaliteetaja järele? Ikka on. Mul on igatsus oma sõprade järele, mul on igatsus lapsega suurema ajaveetmise järele, mul on igatsus erinevate asjade vastu, mida praegu lihtsalt ei ole nii palju aega. Aga noh, kui ma võtan jälle tagasi, vahest oleme lapsega rääkinud ka, et see Brüsseli aeg, kui me elasime seal, siis me olime kahekesi, me olime kogu aeg kahekesi ja meil oli tegelikult väga palju kvaliteet aega. Me sõitsime seal ringi, me käisime muuseumites, noh, kõike tegime koos, et noh, mõnes mõttes nagu noh, ongi, nüüd ta on nagu rohkem isaga ja see on ka loomulik öeldakse, suuremad poisid ongi juba noh, hoopis teised huvid ja ega kasvabki välja, ta ei olegi ju väike, et on sünnipäevad, on sõbrad, neil samamoodi, ega meie ei olnud ka oma vanematega koos, pandi mingi 31. või mingi 1. juunil algas kooli vaheaeg, vanaema vanaisa juurde 31. augustil tagasi, noh, nii oli ju. Tuttav tunne olema, aga tihti seda Võrru Tallinna. Aga tore sama. Aga kas me kurtsime? Kas me arvasime, et meie vanemad armastasid meid vähe? Ei, ma sain Tallinnasse. Esimene suvi oli küll kurb. Mina olin Viljandis oma vanema vanaisa juures oma vennaga ja noh, need olid suurepärased. Ma arvan, nii ilusat lapsepõlve kuskil. Hommikul võtad rattad, sõidad kuskil ujuma mingitesse kohtadesse. Teatud kellaks pidid tulema sööma ja siis jälle kuskile kogu aeg mingi toimetamine. Super, noh, super. Aga kui palju te omavahel vaimsest tervisest räägite? Kas see on mingi teema, mis käib teil läbi? Jaa, noh, tänapäeval üldse sellest on ju palju juttu, et ikka, et kui noh, et mured ja kuidas sellega siis toime tulla igasuguste pingetega, mis on, et me räägime jah sellest. Ja õnneks räägitakse ka koolis palju. Aga mis te räägite ja kuidas? No, eks see ärevus on üks asi, noh, eriti kui see sõda algas, et siis see ärevus, mis sellega seonduvalt nagu on, et isegi tegime valitsus nagu kabinetis ja pressikonverentsil, noh, isegi, et kuidas lastega rääkida sellest ka, et ärge hoidke neid eemale, nagu, et nad nii kuulevad seda kõike, et noh, et rääkige ja vastake avatult küsimustele, mis neil on, et seda hirmu nagu maha võtta. Ja noh, see ja siis igasugused noh, sellised pinged, et noh, koolipinged, soorituspinged, mis puudutavad igasuguseid töid, et kuidas sellega nagu toime tulla ja noh, muidugi ka selline noh, nagu koolis ikka on, et on sõbrad, siis minnakse tülli, igasugused sellised asjad, mida meile ei olnud muidugi, oli kogu see internetimaailm, et ma lugesin ühte Dr. Mary Aiken, üks esimene maailma küberpsühholoog, on kirjutanud sellise raamatu nagu Cyber Effect, Küber Effect. Ma ei tea, kas on eesti keeles ka ilmunud, aga noh, ta nagu toob seal välja, et kui, noh, kui sa oled teismeline, sa pead kujundama selle oma mina. Ja sa kujundad selle niimoodi, et sa saad tagasi siit, et oma sõpradelt, vanematelt, õpetatelt. Need on inimesed, kes sind tunnevad. Ja sealt sa nagu tuleb noh, välja, et mis sind huvitab, kes sa tegelikult oled, et noh, see on see teismelise aeg. Tänapäeva noored, nad mitte ainult ei pea selle oma mina kujundama, vaid ka selle kübermina. Ja kui nad teevad täpselt õige nurgalt pildi, täpselt õige filtriga, panevad selle ülesse, ja see saab ikka 3 laiki, siis nad mõtlevad, et see on kõige parem versioon minust, mis on.
ja see ikka inimestele ei meeldi, siis järelikult mina ei meeldi üldsegi inimestele, kes ma päriselt olen. Ja vot need on nagu täiesti uued väljakutsed, et noh, miks on tüdrukutel hästi palju seda noh, häiret, mis öeldakse see... ma nüüd õigesti selle nimetuse mäletan, et dysmorfne kehahäire. Kehatajuhäire. Ja kehatajuhäire just, et noh, et nina on liiga suur ja sa kogu aeg nagu vaatad seda pilti niimoodi. Ja miks, eks ole, kõik need igasugused süstid ja asjad, mis on noh, täiesti ebavajalikud. Et, aga sellepärast, et sa tegeled nii palju oma välimusega ja noh, poistel jällegi samamoodi igasugused ärevused, mis sellega on. Ja noh, probleem on, et meie vanematena ei oska sellega toime tulla, sest me ei ole sellega kasvanud. Ja noh, need on väljakutsed, mida noh, me ei oskagi lahendada. Kui ma tuli üks mõte. Kui sa ütlesid vahepeal, et saaks alustama lauset, et valitsuse istungitel ja pressikonverentsil või midagi taolist oli, ma mõtlesin, kas ta ütleb nüüd, et tegime hingamisharjutusi enne seda pressikonverentsi. Ma mõtlesin, siis ma hakkasin mõtlema, seda ei tundnud, et see oleks päris hea mõte. Kas juures, võiteks, see on naljakas, et me oleme lapsega veel maakohas ja mina mingi valmistan ette mingit kõnet või midagi, noh, suvi on või kevad või noh, soe igal jälle uues ja siis... Siis ta ütleb mulle, et emme, et tead, et kui sinu uulte küljes oleks õhupall, siis see oleks kogu aeg täis. Sa teed kogu aeg niimoodi. Ja siis ma hakkasin seda tähele panema ja ma rääkisin oma nagu, noh, kes minuga koos töötavad inimestele minu ümber ka, et näed, et rääkisin seda nalle. Ja siis nad hakkasid kogu aeg ütlema ka ja õhupall. Siis ma teen kogu aeg nii ja kogu aeg. Aga see aitab nagu, see aitab kuidagi lõdvestada, et noh, ja täpselt teed selle asja ära. Nagu hingad niimoodi kogu aeg, nagu, et ma kuidagi alateadlikult teen seda, et mitte üldse niimoodi kuidagi, aga jah, see aitab. See on see, et ohkamisel ja ohkimisel on vahe. Ohkamine on väga hea, ohkimine on juba siukene. Ja aga et siuke kõvasti nagu puud välja kuidagi siis lõdvestab. Mul meeliselt ütles, et sinu ümber on hästi palju inimesi, kes annavad sulle nõu. Kas sul on vaimse tervis osas ka keegi? Kas sul on coach, mentor, psühholoog? Oi, ei ole. Mul ei ole aega sellisteks asjadeks. Kaja Zoom on olemas. Ja aga selleks peab ka aeg olema. Selleks peab ju ka aeg olema, et ei mul ei ole, aga... Mul on, ma olen küll kasutanud, et ma ütlen, see on ka võibolla, kui oli eelmised valimised ja siis mingi oktober või november oli hästi raske aeg, et meil nagu toetus läks alla, ma olin uus erakonna esimees, meil olid suured probleemid, võlad, igasugused asjad. Ja valimised olid tulemas ja kõik ja noh, see kuidagi see tunne. Ja siis ma sain kokku Kristiina Šmigun-Vähiga, kes on sportlane, eks ole. Siis kaja, tead, me võidame, võtta kokku ennast. Tead, umbes, noh, tead nagu, ja temas see võitlus vaimsest, noh, täpselt, et noh, mis mõttes, eks ju. Ja siis tema soovitas mulle ühe psühholoogi, kes oli teda aidanud siis, kui ta olid rasked ajad. Ja siis see on nagu iseenesest nagu naljakas lugu, sellepärast, et noh, ma käin seal psühholoogi juures ja räägin, et näed, et kõik, eks ole, mis kõik mured on. Ja siis ta ütleb, et Kaja, et tead, et ma kuulan sind ja sa võtad liiga palju nagu enda õlule. Et see ei ole kõik sinu süü, et kui valimistele ei lähe hästi. Et nüüd mine koju, tee nimekiri asjadest, mille eest sa vastutad. Ja minul kohe nagu, oh, et super, eks ole, lähen koju, võtan paperi pliiats ja hakkan kirjutama. Et kui, eks ole, meeskond ei tee piisavalt tööd, no jaa, aga ma ei motiveeri neid piisavalt, ma ei inspireeri neid piisavalt, see on ikkagi minu süü, eks ole. No kui, eks ole, teistel on parem mingi kampaania, no jaa, aga järelikult meil on halb, eks ju, kes selles süüdi on. Ja ma lähen tagasi ja ütlen, et tead, see ei aidanud absoluutselt. Sellegi mulle see pärast, et ma põhimõtteliselt tegin nimekirja ja ma vastutan kõige eest. Siis see psühholoog ütles, et olgu. Et ma saan aru, mis sa mulle räägid, aga see ei saa 100% olla sinus kinni. Et kui sa võid seista nagu kulmude peal, aga inimesed on laisad ja ei viitsi, eks ole, mis siis, et sa motiveerid, inspireerid, ma ei tea, mida teed, eks. Et nüüd mine tagasi selle sama nimekirjaga ja kirjuta sinna protsendid, et kui palju sinus sõltub. Ja see nagu aitas, et tegelikult, et noh, sa võtad enda palju, noh, nii palju enda õlule, et selles mõttes on neid hetki olnud ja sellest oli abi. See on väga hea harjutus. Panen selle enda coachingu tööriistade hulka. See on kuidagi, mul kohe tekis nagu tunne, et kas ongi, et naispeaministrid võtavad nagu rohkem seda enda õlule? Mulle tundub, et naistena kuidagi
me võtame, et justkui kõik on meie teha lõppkokkuvõttes. Kas ma olen väga biased või kas mul on väga mingi kiiks? Või siis naised on ausamad? Võtta ei oska, jah. Ma ei oska seda niimoodi innata, et kuidas ma pole mees olnud, ma ei tea, kuidas on. Aga ma olen ka õppinud selles töös ja varasemates ka no, seda delegeerimist ikkagi, et kui inimene tuleb sinu juurde mingi murega, et siis mõtle, et see mure on nagu väike ahvike, mis istub tema õla peal ja vaata nüüd, et see ahvike ei hüppaks sinu õla peale, kui see on tegelikult tema ahv, eks ole, et ärge laske seda ahvi oma õla peale hüppata. Et selles mõttes see nagu aitab, et sul on inimesed, kes vastutavad erinevate teemade eest ja lase neil teha oma tööd. Öeldakse ju, see oli küll üks Anne-Marie Slaughteri raamat, mis oli nagu naiste võimastamisest ja seal oli see, et noh, naised laske nagu lahti, et oli toodud just see, et lastega olemine, et mehed on teistmoodi lastega ja seal ta toob selle näite, et noh, et kui naine siis jätab nagu lapsed mehega, siis ütleb, et ta on täpselt see müts ja siis ta sööb seda täpselt niimoodi ja siis tal meeldib seda mängida täpselt nii ja siis tal meeldib seda ja noh, annab nagu kogu selle nimekirja ette, aga et kui sul oleks töökohal nii, et ülemus ütleks, et sa saad nagu mingi ülesande ja siis ta annab sulle nagu nii täpselt instruktsioonid, kuidas sa kõike pead tegema, kuigi sa võibolla teeksid neid asju teistmoodi, siis sa ütleksid, et kuule, et see on seksistlik, sa ütled, et ma ei tea, mida ma teen, et las ma teen oma tööd, et anna mulle nagu see vabadus, et samamoodi nagu tuleks anda ka siis noh, meestele lastega seoses, et las nad tegelevad, jah, isad on teistmoodi kui emad ja see ongi hea, las olla. Laps läbki Halloweeni kostüümis lasteaeda, see on täiesti okei. Väga okei, minu arust küll. Keset suve. Ei no, meil oli ka mingi aeg, kus mu laps oli kogu aeg ainult superkangelas, et mul oli neid kostüüme, ta oli kogu aeg superkangelase kostüümis, aga see ongi ju mingi aeg, mis nad on, nagu, see on vahva tegelikult. Ma tean, et meil ei ole väga palju aega. Ei ole. Aga me peame spordikohti ikka paar küsimust küsima. Nii, jaa, tulista. Kui me esiteksime sulle ühe sportliku väljakutse, siis millisest nii-öelda spordialast sa unistaksid? Unistaksin? Kas see peab olema niimoodi, et kohe pean olema valmis? Me annaksime sulle ikka aega. Ma toon näiteks. Meil, kes siin täitsa pekis podcastis käisid saatejuhid, ütlesime, et nüüd on aeg Ironmaniks treenida ja siis nad treenisid või kõrvema triatloniks treenida. Ja siis neil oli aega treenida ja 3 kuu pärast tulid kohale. Võt, minuga on küll praegu on nii, et enne ma tegin rohkem sporti, aga siis kui ma sain peaministriks, siis mingi hetk mulle ka abikaas ütles, et ka jah, et sa tahad olla hea peaminister, sa tahad olla hea ema, sa tahad olla hea abikaasa ja sa tahad olla hea sportlane, aga mulle tundub, et selle tippsportlase karjääri sa pead mõneks ajaks unustama, et sa ei jõua kõike. Et kui ma vist tõusin mingi kell 5, et minna jooksma, nagu olles läinud magama, ma ei tea mis kell. Ja see oli ka vabastav tegelikult, et küll ma jõuan jälle, aga kui ma peaks valima ühe ala, siis ma ilmselt valiks kas suusatamise või uisutamise või millegi sellise. Talialad? Aga suvel midagi? Rulluisutamine. Wow. Ega jääma uisutamise juurde. Ja rullsuusatamine. Rullsuusatamine mulle ei meeldi tegelikult. Ma kogu aeg jäin nende suuskadega. Kuidagi võibolla meil oli tol hetkel, kui ma rullsuusatasin palju, siis olid äärekivid olid. Siis ma jäin nende, noh, ma üldse ei tabanud seda ja siis kuidagi ma ei oska nendega tegelikult pidurdada ka, et kuidagi minu jaoks nagu ebakindlam kui uisud. Mulle tundub ikkagi, et see triatlon on selline nagu poliitikute ala. Tead, ma ütlen, kunagi ma võistlesin, ma käisin suusavõistlustel, ma käisin rattavõistlustel ja ma isegi mäletan jällegi seda hetke, kui mul käis see krõks, kui ma mingi, see oli Rakveres, oli hästi mingi vihma sadas, mingi ilge sopane, mingi rattaralli oli, ma käisin üle nippliselt vallimelt alla sõites, üleni porine, märg, küll, kõik. Ja siis ma mõtlesin, et Kaja, et miks sa seda teed? Noh, lihtsalt küsin, et miks sa seda teed? Pedestaalile sa ei jõua, kellele sa nagu mida tõestad praegu siin? Võtsin selle ratta ja läksin ja kordagi enam ei võistelnud, aga tolle ajal olid, noh, jalalihased olid sellised, et nagu ratturi omad. Kuule, Sandral!
ei , need on , see on šokolaad . Kuule , aga tegelikult on ülihea minna nüüd fänniküsimuste juurde , sellepärast et oota , siin oli spordiküsimusi ka . aeg otsin ennast , nii Raimo tahab küsida , rääkides siis jalgrattaspordist , millal võtad ette Eesti kõige põnevama rattamaratoni Haanjas ? Oh järm , mitte niipea , mul on üks ihukaitse on Raimo , äkki ta tahab seal võistelda ja siis ta küsib seda , et saaks nagu , saaks ka osaleda , et muidu mul aega jah . ja , ja ei , kusjuures see on nagu kõik need igasugused Berliini maratonid ja no mul näiteks noh , abikaasa tahaks õudselt joosta mingi Berliini maratoni , kuhu sa ei saa , aga vaat peaministrit saaks , ma ütlesin , aga mina pean seal surema , eks ole , seal kuskil finišis nagu kukkuma punasena maa . ja selleks , et sa saaksid minuga kaasa joosta . ei , see on nali , ei olnud praegu plaanis , on aus vastus minna , et . Haanjas on ka väga palju mägesid ja oi-oi , see on lihtsalt , ma jälle käiks seal võib-olla üle nipli , ma olen Munamäest ka alla sõitnud rattaga . no kui me rääkisime enne sellest , et sa lähed jooksma hommikul kell 5, mis sest , et sa lähed magama , kes teab millal , siis ma enam ei lähe 5 jooksma , ma igaks juhuks ütlen . Hensu tahab teada meil siin , kui palju sa magada saad , kui sa pidevalt lennus oled ja kohtumistel oled ? See oleneb päevadest , et vahest saab tõesti väga vähe magada , et noh , näiteks kui oli see eelmise aasta 24. veebruar , siis oli täpselt niimoodi , et no hommikul kell 5 hakkas kõik ja siis oli noh , kõik , ma kogu seda päeva ei kirjelda , ülemkogu oli , mis lõppes kell 6 hommikul , siis ma lendasin Eestisse kell 9 oli juba valitsus , noh niimoodi , et mul oli 2 päeva , nii et ma ei maganud silmatäitki ei maganud , et magama sain alles laupäeval põhimõtteliselt , et on selliseid päevi , aga siis on ka selliseid päevi , kus on näiteks reedel lähen magama ja laupäeval ärkan ülesse mingi täiesti mõistlikul ajal ja ma usun , et siis tuleb oma mingi 7-8 tundi täis isegi , ka siukseid päevi on . Tore kuulda , sest uni on tugevatele . tead , unega jah , uni on selles mõttes tugevatele , et see , ma olen neid igasuguseid raamatuid lugenud ka , une see Why We Sleep ja kõik , tead , need raamatud on kirjutatud inimeste poolt , kellel ei ole unega mingit probleemi , no nagu minu abikaasa , kes ütleb , et oh , et töömured , täna niikuinii ei jõua midagi teha , et hommikul tegelen , magab . mul on niimoodi , ma olen terve öö üleval , nagu kõik mingid mõtted käivad seda , teist , kolmandat ja siis ma mõtlen , et need , kes ütlevad , oh , et noh , lihtsalt maga , et ära mõtle lihtsalt töömõtteid , okei okay.  proovin , aga kuidas ? Shout out siin Kene Vernikule , tundub , et sul on siin inimene , keda võiks konsulteerida . ja , uneteema on muidugi hästi-hästi oluline , aga siin on veel paar ägedat küsimust ja sorry , ma küsin selle lihtsalt sellepärast , et see on väga äge küsija ja küsija tuleb varsti kutse ka siia BeFirst podcast'i . Villem Trillem tahab teada , mis on Kaja Kallase go to playlist ? Mul ei ole praegu mingit playlist'i , ma lihtsalt , ma väga vabandan , mul ei ole üldse . Villem Trillem ? Kajal on vaja playlist'i . tee valmis , jaga linki . võta põlvede kõhu alt välja . ja , et mul varem ma kuulasin väga palju ka kuidagi muusikat ja nüüd mul laps teatas , et millal sa ometi teed selle Spotify korda , et seal ei tuleks reklaame , sest vahepeal said krediitkaart , eks ole , otsa ja oli vaja sinna sisestada , et sellest ma järeldasin , et ma ei ole väga kaua kuulanud muusikat . Ma küsiks ka Kärdi küsimuse , ma väga resoneerun sellega , kuidas võidelda rumalusega ? Selle , kuidas võidelda rumalusega , et kõigepealt , kuidas rumalusega toime tulla , on selline hea raamat , autorit ma kahjuks ei mäleta , aga see on eesti keeles täitsa Äripäeva kirjastuse poolt välja antud , kuidas mölakatega toime tulla , see , seal on palju nippe , kuidas lolluse või rumaluse või ebaviisakatega saada hakkama , aga kuidas enda rumalusega võidelda , siis selle vastu on ainult see nipp , et tuleb lugeda , tuleb kuulata , tuleb , üks soovitus , mis mul on kõigile kooliõpilastele , on see , et teate , et te teete oma elu nii palju lihtsamaks , kui te tunnis lihtsalt kuulate või loengus või koosolekul , et kui sa päriselt kuulad , mis seal räägitakse , sul on pärast nii palju lihtsam . Siis kui ma EBS-is õppisin , siis ma mäletan , et ma istusin nagu noh , oli suur loeng oli , ma istusin viimases reas ja turundus oli , mis noh , tegelikult ainena on nagu super lihtne , kui sa vähegi nagu midagi mõikad ja kuulad ja siis tuli see eksam
tähendab, ma istusin viimases reas ja vaatasin, seal ees oli üks tütarlaps, kes kogu aeg arvutis, kogu aeg tal oli mingi võug oli lahti ja see ja teine kolmas. Ja siis tuli eksam. Ja et nii raske ja ma ei tea ja kus ja mina ei tea, minu mõelest on nagu hästi lihtne just, et ei noh, mis sa siin koolis käid, kui sa nii tark oled, ma ei tea, et ma kuulesin loengus, et ma lihtsalt kuulesin loengus, et see on küll asi, mis enda rumalusega aitab võidelda. Ja head inimesed, head ausad inimesed, sinu ümber on ka kindlasti see, mis aitab, et... Ja, ei, ja selles mõttes ei tasu, teiste rumalust ei tasu ka väga hinge võtta muidugi, aga vahest on see, et sa nagu lihtsalt jooksed vastu seina, kui sa pead midagi seletama, siis tuleb leida teisi viise ja nii edasi. Otsida neid akneid uksi veel natukene. Tahaks veel küsida fänni küsimusi, aga ma näen, et meil on aeg siin kohal, et me lähme soovituste nurga juurde. No lähme. Mis ütlesite nii palju no, meil on siin terve hunnik veel küsimata. Oli nii vähem fänni küsimusi. No me võime äkki varastada siis pildi ja video arvelt. No võtame pildi ja video arvelt. Nii, okei. Resa küsib väga hästi. Kuidas võtaksite kokku oma peaministriks oldud aja ühe sõnaga? Oh, jeerum, kriis. kriisi otsa. Nii, olgu. Maria küsib, kuidas vastata küsimusele, millele vastust ei tea? Ei tea. Ausalt. Kui ei tea vastust. Oi, kui mitu korda ma olen ise sellega jooksnud ummikus, sa hakkad midagi välja mõtlema, siis poole peale saad aru, et ma ei tea, kuhu ma lähen selle vastusega. No jah, see oleneb, kui on nagu mingid selli... No ma olen täitsa ausalt nagu öelnud, kui ma ikka ei tea, siis ma ei tea, et ma ütlen, ma ei tea, et uurin välja, noh näiteks. Aga kui on noh niimoodi, et sa ei tea täpselt, et siis sa saad sellel teemale nagu vastata, siis võibolla teise nurga alas lihtsalt. Mm-hmm. Ja see on ka omavaadi vabastav, kui sa ütledki, kui sa enne rääksid. Ei tea. Nii on. Iirise kommentaari võtan ka siia vahele, et tema ütleb siis, et küsimusi pole, aga tahtsin lihtsalt öelda, et sa oled kõige tublim ja julgem naine, keda ma tean. Aitäh, väga armas. Võt, see on või just oli rahva kohtumisel ka küsimus, hästi tihti tuleb infotundide kohta küsimus ja siis see on, et noh, mul on nädalaid. Riigikogus ma olen kolmapäeval 2 tundi infotunnis ja siis tihti on veel arupärimised, esmaspäeval 5 tundi vahest olen, kus ma 5 tundi kokku nädalas 7 tundi, sa ei saa põgeneda sellest, sa kuuled 7 tundi nädalas, kuidas sa kõige lollim, Eesti vaenulikum, mingi laisem, vaimselt aige, nagu noh, kõik asjad, mida sa üldse võid kuulata ja sa ei saa sellest põgeneda. Ja siis sa hakkad nagu mõtlema, et kõik inimesed mõtlevadki nii, sest see on ainult see, mida sa kuuled. Ja siis on nagu hästi vabastav minna nagu kohtuma tegelikult päris inimestega väljapool riigikogu ja siis tuleb välja, et inimesed on südamlikud soojad, mõnel on mõni hea sõna isegi öelda, et tegelikult pole nii kurjad kui riigikogus. Ei, mina võtsin igatahes pokaali, kui sa peab mis. Ma loodan, et... Jah, see on seda ära tasunud. Kindlasti. Ma arvan, et Anule võiks ka siin kohal vastus anda, ehk siis 3 soovitust noorele naisele, kes pürgib poliitikasse. Kõigepealt jää ise endaks, see on minu mõelest hästi tähtis. Teine, otsi liitlasi ja kolmas, ja noh, liitlasi ma mõtlen just, et ära tee neid asju üksi. Mehed ei tee üksi kunagi, et naised peaksid ka, meid on, noh, palju ikkagi ja tasub teine teisele toetuda ja kolmas soovitus võibolla oleks ka see, et kui sul on mingid mured, siis räägi nendest ausalt, sellepärast, et kui sa sellest murest ei räägi, siis ei saa leida ka lahendust. Ma lihtsalt toon omast näitest selle, et kui ma olin seal Brüsselis üksinda oma väikse lapsega ja siis mind kutsuti igale poole kogu igast kohtumisi ja ma ütlesin, et ma ei saa. Ma ütlesin lihtsalt, et ma ei saa. Ja siis mingi hetke hakati nagu küsima, et noh, miks sa ei saa. Ja ma ei öelnud, miks ma ei saa. Et sellepärast, et mul on väike laps, ma olen üksi temaga, et ma pean ta lasteaiast võtma ja tal ei ole kedagi teist ja mul ei ole. Ja siis, kui ma ükskord ütlesin selle, et tead, et ma ei saa sellepärast, et ma lähen lapsele lasteaeda järgi,
siis aga mul on ka laps , me võime teha selle kohtumise seal liivakasti veerel . Ja see oli jälle noh , et tegelikult noh , kui sa räägid nagu sellest murest , aga ma võtan ka lapsed kaasa ja teeme nagu , et me saame rääkida , nad mängivad . teisele poole pigem ei, nagu ja täiesti , et noh , tegelikult kui sa nagu ei räägi sellest , siis keegi ei saa sulle ka mingeid lahendusi pakkuda , et tegelikult inimesed tahavad aidata . nii head soovitused mm. . kas teeme viimased soovitused ? Teeme viimased soovitused . Nonii . Üks teos , mida iga inimene võiks tarbida , olgu see siis raamat , näidend . Oh , see on nii raske küsimus minu jaoks , sest et ma ei oska ühte sellist teost panna nagu sellist näppu peale , et see on nüüd mingi absoluutne nagu noh , kui sa selle loed , siis on nagu kõik tehtud või nii . et sihukest asja ei ole olemas tegelikult . et mina just soovitan nagu lugeda võimalikult palju erinevaid asju , miks mulle näiteks meeldib  tavaliselt sünnipäeval ma alati ütlen , mul alati sõbrad kingivad raamatuid just sellepärast , et nemad valivad hoopis teisi raamatuid , mida mina valiksin ja see on nii kuidagi silmi avardav . nüüd muideks tavaliselt saatkonnad saadavad ju noh , jõulude ajal ka mingeid veine ja asju kingiks , siis nüüd on kõik aru saanud , et ma loen raamatuid ja nüüd nad saadavad mulle oma riigi mingit kirjandust . Üliäge oleks mul ainult , kui mul on see aeg , kus ma siis kõik loen . siis üks hetk , mida iga inimene võiks oma elus kogeda . ma mõtlen , noh , on igasuguseid selliseid hetki , et noh , palju selliseid ilusaid hetki on tegelikult , mida kõik võiksid kogeda , et ma arvan , et noh , see ma ei tea , lihtsamatest asjadest , noh , ma mõtlen lihtsalt oma elus nagu siuksed hetked , kus ma olen tõeliselt õnnelik olnud , no kui ma ülikoolis tegin ära ühe eksami , mille ma nagu kukkusin läbi esimest korda ja kus öeldi , et siit ei ole võimalik läbi saada ja ma olin nii õnnelik , lihtsalt nagu kõik on võimalik . noh , siuksed lihtsad asjad või täpselt , kui sa oled noorem , et saad kooli sisse ja siis kuidagi on nagu jälle mingi selline hetk või noh , lapse saamine on loomulikult selline , et mõtled , et täitsa lõpp , et ma olen nüüd ema kuidagi , et mingi väike inimene , see oli kõik minu sees ja täitsa nagu . ma tegin selle . ja et täitsa vägedasti välja tulnud , eks ole , aga ja noh , need noh , selline ka või noh , ka hetke või noh , hetk või see tunne , et noh , sa tõesti kuidagi noh , kedagi nii sügavalt armastad ja no vastupidi ka , et ma mõtlen , siukseid hetki on nagu palju tegelikult elus . väga hea loetelu . Nonii , ja kuna ikkagi meil on poliitikud on siis saates , siis viimase soovitusena , mis erakonda peaks hääletama ? seda sa küsid Reformierakonna esimehe käest , ma lihtsalt ütlen , aga minu jaoks on tähtis see , et inimesed tuleksid valima , eriti noored , et kui poliitika on vaidlus nende reeglite järgi , mille järgi me ühiskonnas elame , kuidas raha jaotame , siis kui sa selles ei osale läbi valimiste näiteks , siis sa lased kellelgi teisel otsustada . et valige inimesi , kes esindavad teie vaateid ja kindlasti minge valima , et loomulikult mina saan soovitada oma erakonda , aga on teisi erakondi ka , et tähtis on oma valik teostada  mulle väga meeldis , Roosa Banaanike pani just video ülesse , kus oli üleskutse selles osas , et teeme niimoodi , et meist 50 aastat vanemad meesterahvad ei vali meie eest või ei otsusta meie eest , kui me oleme ise 20-aastased naised . jah , see on tõsi , et see võiks olla , leia kedagi , kes esindab sind selliselt , et seepärast , et 50-aastane mees ei tea , mida tunneb 20-aastane naine või millised mured tal on . mul on endal selliseid näiteid väga palju , kui ma kuulan , et mehed arutavad selle üle , et mis noori naisi paneb sünnitama , ma mingi umbes , et või et mis nagu noortel naistel on puudu ja siis nagu noh , kõigile antakse sõna ja siis ma olin noor poliitik veel . ma olen selline naine nagu , et kuulake mind , nagu oh , mis sina ka tead , umbes niimoodi , et seda ei oleks jah , tõsi . aga siit noodilt siis pakime ennast tänaseks kokku ja loodame , et te kõik lähete , teete oma valikud ilusasti sellel , millal meil valimised on siin siis ? 5. märtsil , aga 27. algavad e-valimised juba . nii et . jah , ja aitäh , et te valisite praegu meid . olge mõnusad . tšau . Sportland , Be First podcast .